Маршалла ду шуьга, хьоме дешархой. ХӀокху урокан тема ю билгалдош а, цуьнан маьӀна а. ДӀаяздийр ду вай иштта дешнийн цхьаьнакхетарш: сийна коч, бес-бесара къоламаш, аннийн керт, вешин сахьт, юккъера йоӀ. Коьртачу дашна тӀера дозуш долчу дашна хаттар хӀотто. Дозуш долчу дешнаша хӀун гойту вайна? Цара шайца долчу цӀердешнийн билгалонаш гойту. ХӀуманан билгало гойтуш: муха, муьлха, хьенан, стенан, мацалера, мичара бохучу хаттаршна жоп луш долчу къамелан декъах билгалдош олу. Билгалдешан цӀердашца уьйр хуьлу. Масала: дика дешархо, хаза Ӏалам, оьзда кӀант, говза пхьар. ХӀокху масалшкахь вайна го билгалдешан цӀердашца йолу уьйр. Билгалдешнаш терахьашца а, дожаршца а хийцало. Масала: жима юрт, кегий ярташ, доккха зезаг, даккхий зезагаш, оьзда стаг, оьздачу стеган, оьздачу стагана, оьздачу стага. Билгалдешнаш гайта тарло хӀуманан бос, чам, барам, хӀума хьенан, стенан ю, стенах йина ю. Масала: кӀай, Ӏаьржа, цӀе, сийна, муьста, дуьра, къо, лекха, лоха, еха, йоца, даймехкан, ненан, дешархочун, дечиган, эчган, кехатан, дешин. Ткъа хӀинца хӀокху предложенешкахь билгалдешнаш лохур ду вай. Кху доккхачу татол тӀехь тахана къаьсттина синкъераме дара. ГӀийла хьоькхучу мохо арарчу зезагийн, бецийн дагна там беш йолу цӀена хьожа яхьара. ЦӀеначу стигалхула йоьдуш таьӀна боьмашчу басахь йоккха дарта яра. ХӀокху предложенешкахь билгалдешнаш ду: доккхачу, гӀийла, зезагийн, бецийн, цӀена, таьӀна боьмашчу, йоккха. Ӏамийнарг тӀечӀагӀдеш кхин цхьа болх бийр бу вай. ХӀокху цӀердешнашца маьӀница догӀу билгалдешнаш далош, дӀаяздийр ду дешнийн цхьаьнакхетарш. ГӀоьнна дешнаш: сийна, дечига, хаза, школан, лекха, гӀалара, керла, тешаме, сирла, хьоме, ламанан, даккхий, йоккха. Вай дӀаяздина дешнийн цхьаьнакхетарш иштта хила деза: лекха дитт, хаза коч, сийна стигал, дечиган керт, гӀалара хьаша, йоккха юрт, тешаме доттагӀа, хьоме йиша, керла машен, ламанан шовда, сирла буьйса, даккхий цӀенош, школан майда. ХӀокху дешнийн цхьаьнакхетарша вайна гойту цӀердашна а, билгалдашна а юккъехь йолу уьйр. Билгалдешнаш хӀуманан тайп-тайпана башхаллаш, билгалонаш гойтуш хилар. Вай къамелехь йоккха меттиг дӀалоцу билгалдешнаша. Амма уьш хаа а, царах болу кхетам шорбан а цхьа жимма къахьега деза вай. ТӀейогӀучу урокашкахь шуна шортта керланиг девзар ду билгалдешнех лаьцна. Уьш Ӏамош вай шуна гӀо а дийр ду. Цу тӀехь вай урок ерзор ю. Шу Ӏодика йойла, марша Ӏойла.